Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, twĩ wa thanthatũ wa matukũ 22 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Tũyambĩlĩlya kũũye Makueni, vala James Mbaluka, mũteti kyamanĩ kya Wiper kuma Kibwezi West, nĩwatũla mũtĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West, Mwengi Mutuse, kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe aitwaĩĩsya ũneeni wĩna kĩvũthya kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aimwenda Mwengi kũthima ũneeni wake ateũlikya Kalonzo nthĩnĩ wa ũteti wake. Kavindanĩ kau, Mbaluka aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Kyanginywa, ĩla yĩ Kibwezi Makueni, nĩwaweta ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũkwĩthwa aitwaĩĩsya ũneenany'a na atongoi kĩvathũkany'o ma Kenya kũmũkwata mbau nzikaĩonĩ syake kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi wa 2027. Yu ithyĩ ko tũtumanĩte ata? Ĩla ũsumbĩ wooka kwitũ, yu tũkatw'ĩka tĩ ndia sya ũkinyangawa. Nyie mwona kĩndũ kyu ta kĩtonyekana? Nĩenda kwasya ũũ, andũ ala mevundĩisye kũkua atongoi maitũ, pastors, na andũ, makaenda ũmai hotelinĩ a whole day, na mũthenya wathela mainengwa 200 shillings. Namo maspendĩie over 500 shillings. Ũmũnthĩ ũũ nĩw'o mũthenya wa kwĩta mĩkutano ĩsu Kibwezi West. Amen. Mĩkutano ya mũthemba ũsu nĩyeka ata? Yathela. Yathela. Kuma ũmũnthĩ weetana mũkutano, agenda number one, tuambie budget. Nĩ mwangwatyo nĩkũmaanisha. Na nĩenda ũneena vaa ũmũnthĩ, let it go on record. If you call our leaders for a meeting, before you start talking to them, give them the budget that you have. Nũndũ ndũtonya ũkua andũ ũkamaĩvĩthya 1000 mũthenya mũima, makaspend. Na mwiso, wĩthi ũmanenga silingi 200. It is a shame. Na itwĩ twĩsĩ ũnengiwe mbingĩ zaidi wa syĩva. Wa isu. Kĩu nĩtetĩkĩlana. Na tenda ũtangaso, andũ maitũ manengwe kyaũ? Ndaĩa. Kya kelĩ, kĩvũthya kĩla Mheshimiwa wa kĩsio kĩĩ wĩ nakyo kwa mũsumbĩ witũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, atavw'e mĩthenya yake nĩ mĩtale. Haiwezekani, haiwezekani ũkambĩĩa kũumanga andũ ala maũkũnĩie kula, ũkaumanga andũ ala mũkwĩtya kĩvĩla wĩ namo, ũkambata ũkaumanga Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũkaumanga Riggy G, kĩvũthya kyu kĩingĩvie mũno. Ithyĩ twĩtw'ĩka example ya kĩvũthya paa kwitũ Kenya. It is not going to happen. Kwĩkanenganawe example na Kibwezi West. Ndĩ mũngwatyo nĩkũmaanisha. And therefore we also want to put him on notice. Kĩvũthya kya ũvũthya Stephen Kalonzo Musyoka ina lazima iishe. Na kwoou atavw'e vala ũĩ. Kuma ũmũnthĩ kũendeea na mbee, ũndũ mbaĩ ila ingĩ isũvĩaa woo, yu o naitũ nĩtũkwambĩĩa ũsũvĩa Stephen Kalonzo Musyoka. Tũtĩkwĩtĩkĩla ũmbano Stephen Kalonzo wa Musyoka ũnũthi kũumangwa vaa Ũkambanĩ ũũ witũ. It will not happen again. Ĩndĩ twakwatĩanĩa, nĩmũkwasya Kalonzo anengwe ndaĩa. Kwa mboni ina moko ala mwasya Kalonzo anengwe ndaĩa. Kwoou ũmũnthĩ ũũ tũyumaasya Mweni nũndũ e wa siasa. Twĩenda ũtangaasa kana now'o mwiso wa kĩvũthya Ũkambanĩ vala ve mũtongoi witũ. Yes. And we will stand firm and stop it. And we will pay the price. Ndiasya nĩmũnonie ũndũ ũnambĩĩe kũkwata andũ kĩla mũthenya. Andũ mekĩtwe ngalĩnĩ na butinĩ. Iwe, hiyo tabia lazima iishe. Mũndũ Akamba maasyaa mũthenya wa mwiso wa nthang'wa kũkw'a, mĩtĩ yonthe yambĩĩa kwĩka ata? Kũtelesa. Yu ũkwona ĩkwata kĩla mũndũ nĩkwĩtha mĩthenya yake nĩyĩkie ata? Ĩvikie. Ĩmũtalĩlei mĩthenya nĩthelile. Na ĩndĩ mũimanya nĩ lasima tũũngame ta andũ na tĩtangaasa it is one term. It is one term. Professor Joseph Nzioki, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge kũya Masinga, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na ĩkanisa kũkitana na syĩko sya kũtũmĩka kwa mbũlĩli mbũmbanĩonĩ sya kĩsiasa. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko wa Mboo e Kalakala, na vala wathingĩlĩĩla vata wa mũuo siasanĩ, Nzioki nĩwendaa ateti kũmĩanĩsya ũtetinĩ woo vate kũtũmĩa ene nthĩ kũlua nduuthĩ, aiweta kana mĩtuo ya mbũlĩli nĩyaĩlĩte kũleanwa nayo vyũ. Na ĩkanisa, nĩngwenda appeal kũla mũĩ. Kenya oyuyu, nĩtwonete visa ũte mũseo. Visa ũkwĩtwa wa andũ meĩtwa goons. Na ekai nĩmũtavye, ve mũsumbĩ waĩ kũũ Kenya vandũ va myaka 24, na aĩ mwana witũ wa kanisa wa AIC, na atindĩaa kũtwĩa mũuo nĩw'o kĩla kĩndũ. Na nĩngwenda ũkũlya ĩkanisa, na mũyĩthwa mwĩ firm na mwĩ steadfast, kana culture ya goonism, kana goons na intolerance yaĩle kwĩthwa yĩ acceptable katika nthĩ yitũ ya Kenya. O na makanisanĩ maitũ vala tĩĩ, yaĩle ĩthwa yĩ acceptable. Ũndũ ĩyoo nĩnoonie ũndũ wa ũsengy'o ve vandũ tĩĩ na atumĩa angĩ, amwe me o vaa. Aĩ na noona ndivenwa mic, na ndi ũndũ nĩnasyaa, na neewa nĩkale nthĩ, na andũ ala angĩ manewa mwanya maneene. Ku ti ũkwenda ũlua nduuthĩ? Ti kwenda ũlua nduuthĩ? Kwoou nĩngũmũkũlya, nũndũ so long as mũndũ ndekũumana, mũndũ aekwa aneene syĩndũ ila syake waĩle ũneena. Lakini the culture of goons na intolerance yaĩle ũmĩtĩkĩla. Na ĩkanisa, na andũ onthe ala me vaa namũkũlya mwĩthwe mũsingi wa mbee. Mũndũ w'onthe ũnwenda ũperpetuate violence ndakethwe na nafasi katika makanisa maitũ, katika community yitũ, na katika society yitũ. Na kĩu kyonthe nĩ appeal mpaka kwa ala me silikalĩnĩ, nũndũ silikalĩ, polisi na kĩla mũndũ mayaĩle ũlyaĩlasya makona andũ maithi, kentha nĩ kanisanĩ, makoka makalua nduuthĩ, andũ makakimwa tear gas, andũ makaathwa na maangi, kyu kĩyaĩle kwĩthĩwa. Philip Mumo na James Muinde, amwe ma atongoi ma mũika ngwatanĩonĩ ya makanisa ma IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, nĩmakũlya mũika ala mekwenda myanya yĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi ũsakũanĩnĩ mũnene wũkĩte methĩwe na ũteti wĩna mũuo na kũatĩĩa mĩao ya katiba vamwe na nzama ya IEBC. Aa maineena nĩmakũlya mũika kwĩkuũa mũno ateti mbee wa kũlikana namo na kũthũkũmana namo nĩ kana kũĩkĩĩthya mainatũmĩka naĩ nĩ ateti. Kũmana na andũ ano makwenda kũnyuvwa, nĩtwaĩle kwĩthĩa twĩ ngelekany'o nzeo ta etĩkĩli, tũkyonany'a wendo na tũkyonany'a wĩkalo mũseo, ĩndĩ ti kũvuĩa ithokoo na kaũ, tondũ kwĩthĩĩte kũkwendeea. Nĩkwĩthĩa mũika maingĩ nĩmo methĩĩte mootũmĩka nĩ andũ ma siasa, ta ala makwĩtwa goons, kana andũ ma kũete kaũ. Na katĩkatĩ wa kaũnĩ ũsu, amũika maingĩ maitũ nĩmomĩtw'e me masivitalĩnĩ, na angĩ nĩmoĩtye mathayũ moo, na angĩ makoosya maisha moo, nĩkwĩthĩa nĩmanalikie kĩndũnĩ kya kĩthokoo kwa kũnengwa mbesa nini. Twĩkũlya amũika menenge ndaĩa mo mene, na kĩla kĩngĩ, methĩe mena value, methĩe makwĩona mena andũ ma vata, ti andũ ma kũthooa na mbesa nini o ila makũnengwe. Nĩ kana kwĩ amũika maitũ ala mavikĩĩte kĩwango kya kwĩtya kĩvĩla, wĩthĩe ĩla makwĩtya kĩvĩla na mailikana na siasa, wĩthĩe nĩmoonany'a kĩvathũkany'o na amũika, wĩthĩe nĩmathangaasya kĩla ĩvinda, wĩthĩe nĩmethĩwa asũvĩi ma mwana-a-inyia. Wĩthĩe ĩthĩa nĩ mũika wa kavĩsĩ, wĩthĩe wamwosa ta mwana wa mwenyu. Na ĩthĩa nĩ mũika wa kamwĩĩtu, ũmwosa mwĩĩtu wa mwenyu. Ũkwĩthĩa ũndũ ũla ũtonya kwenda, kwenda sister waku asũvĩwa, now'o waĩle ũsũvĩa kamwĩĩtu kala kangĩ. Na ũla waĩle kwenda mwana wa mwenyu aisũvĩwa, ũsũvĩa kala kamwana kangĩ. Nĩ kana kwa nzĩa ĩsu yonthe, nĩkwĩthĩa ithyonthe twĩ andũ amwe despite the ũndũ ũla twĩw'aa kĩsiasa. Na twasũvĩana, ndwĩsa kwona mũndũ ũtonya ũlikĩla katĩ witũ na kwete ithokoo. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ kuma kũya Kĩnyui Matũngũlũ nĩmenda President William Ruto vamwe na mũvĩa wa ũkui na malelũ wĩanĩsye watho wake wa kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Tala kwĩsĩla Kĩnyui kũthi Mwala. Ene nthĩ aa meweta kana lelũ wĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ na mũno kĩtoo kingĩ kĩla kĩvĩngĩĩsĩte ndambũka. Meweta kana nĩmeũlasimĩka kũendeea kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũvinga lelũ ũsu nginya yĩla silikalĩ ĩkethukĩĩsya kĩĩo kyoo. Vala yu ala matũanĩte na lelũ ũsu mena ĩvinda yũmũ ya kwĩkala mĩsyĩ yoo vamwe na syana kwĩthĩwa iwaĩte makua kumanwa na kĩtoo kĩu. Watu wa bodaboda wakitumia hii barabara wanavunjika mguu, wengine wamevunjika miguu, wako nyumbani. Wamama wameangushwa hapa, sio mara moja ama mbili au tatu. Watu wameteseka na sasa wanalilia serikali iweze kusaidia katika hii barabara. Kile kilimwagwa hapa ni quarry waste ambayo after kukanyagwa na ikawekwa maji ilianza kushusha vumbi kila mahali. Mawe zikawa ziko kwa barabara, ukikanyaga tu kidogo, ukislip, unaanguka na story yako inaisha kabisa. Kwa hivyo sisi, we are asking for our right because it is our right. We pay taxes and it is our right to ask. Hii waste ikuje ing'olewe hapa, itolewe, ipelekwe mahali ilitolewa ama iwekwe wapi, barabara ibaki venye ilikuwa. Ama hapa kuwekwe the right murram ili vumbi iweze kuondoka katika hii barabara. Hakika watu wa Kinyua wameteseka, na sisi hatuna lingine. Wananchi wamesema hawana lingine isipokuwa kufunga hii barabara, ndio sauti yao isikike, kwa sababu wasipochukua action, hakuna kitu inaweza fanywa hapa. Sasa on Monday watoto wanarudi shule na hakuna mahali watoto wanaweza pitia. Hii soko ya Kinyui hata haifai kuitwa Kinyui, kwa maana ni vumbi. Inafaa kuitwa soko ya vumbi, sababu hata wale wanauza kwa duka, kila kitu chote ni vumbi. Si tunauliza, tafadhalini. Kutoka Kinyui Market kufika hapa chini kwa Kamukololo. Kitu ya kwanza, president alipatiana hii barabara, akasema ataweka lami. Na kufika hapo, hatujaona matokeo yoyote. Niko na uchungu sana kwa kuahidiwa barabara inatoka pande ya Kangundo mpaka Kinyutu Tala, na hiyo barabara ikapinduliwa. Pia eneo la mbunge, ofisi ya CDF ikatuletea vumbi ingine hapa. Watoto wanakohoa kila saa kwa kukosa kutegemea. Hata watu waendi kanisa. Huku tumehangaika na hii vumbi. Maybe naomba kitu moja tu. Wakuje wabebe hizi vitu letwa, ama watuambie vile watafanya leo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange na twĩsyokethya kũũye kauntinĩ ya Mombasa. Ndũkathi vaasa. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 8 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers Building, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasei na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 20 twĩ Kĩkĩma Mbooni Victoria Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katano matukũ 21 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Kambũti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na koosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion Fashion Design and Garment Making, ICT and Secretarial Studies, Business and Business Management, Accounting, Social Work and Community Development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya twambĩlĩlye kũũye Mombasa, vala seneta wa kaũntĩ ya Mombasa, Mohamed Faki, watũlwa mũtĩ kwa kũvũthĩĩsya maũthũkũmi meũkonĩa mwene nthĩ kwĩvo kũthĩnĩkĩwa kwa mathĩna ma itheka kaũntĩnĩ ĩsu. Kwĩanana na Charles Mũgenyi, na ũla nĩ mũteti kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩ kana Seneta Faki, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya itheka mbungenĩ ya Senate, nĩwemetwe nĩ ũmathĩnĩkĩa mathĩna ala ma itheka kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ na kũtuma ene nthĩ maendeea kwĩkumbĩlwa nĩ ngusanĩsyo sya itheka na aingĩ moo kũendeea kwĩkala ta masikwata. Yu mũtongoi ũyũ nĩwamakũlya ene nthĩ kũmathũima ũndũ vaĩlĩte atongoi ma kĩũteti na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027 nĩ kana mavikĩe ũsakũa atongoi ala matonya ũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Niko na mafuta twende. Si mnaona ni Watu wa Mombasa, niko na swali moja kwetu. Wangapi wanajua seneta wa Mombasa? Wangapi wanajua? Seneta mwenyewe ni kama hayuko, si ndio? Seneta mwenyewe ni kama hafanyi kazi, si ndio? Sasa sisi tumesema this time round, tunataka tubadilishe political landscape ya Mombasa. Tutabadilisha political landscape ya Mombasa kivipi? Kwa kukuja hapa mashinani, kutembea na watu. Juzi seneta ameulizwa, "Kwa nini huonekani nyanjani? Kwa nini huonekani viwanjani?" Akasema, "Mwataka nikuje majumbani kwenu ndio mjue nafanya kazi?" Jamani, hati unaulizwa kwa nini huonekani nyanjani, unasema, "Mwataka nikuje manyumbani kwenu ndio mjue nafanya kazi?" Na wewe tulikupatia kura. Miaka 10 saizi kwa kiti, hatujui. Wewe ni chairman Lands Committee ya Senate, haufanyi kazi. Mombasa bado shida ni ile ile ya masquatter. Mombasa shida bado ni ile ile ya mashamba. Mombasa shida bado ni ile ile ya kutaabika, si ndio? Vijana wetu hawana kazi. Mashamba yetu hatuna title, si ndio? Huku Likoni kuna title deed nyinyi? Kuna title deed Likoni? Na mnajua kuwa senator ni chairman wa Lands Committee? Mnajua? Anafanya kazi ama hafanyi?